Búbenna. Komið sæl, við sjáum að þessari tunglmynd sem var tekin miðbik dags í dag, þessa mjög víðáttumiklu lægð sem er hér langt suður á Hvarfi, miðjan á henni hérna langt suður á Hvarfi, en skilin þau ganga hér mjög langt norður yfir Grænlands eða upp á Grænlandssund og svo hérna yfir landið. Þessi skil valda því að það rignir talsvert á landinu sunnan og vestanverðu í kvöld og á morgun og fram á sunnudag. Og það hvassviðri eða stormur víða á sunnan og vestanverðu landinu. Akkúrat núna það mældist 50 metrar á sekúndu í Kerlingafjöllum einhviða í dag og svo var 20 til 24 metra vindhraði sumstaðar undir Eyjafjöllum og á sunnanverðu hálendinu, en á láglendi þá hefur vindur verið svona kannski 8 til 15 metrar á sekúndu framan af degi, en fór svo í svona 18 til 20 sumstaðar hér suðvestan til þegar líða tók á daginn. Á yfirlitskortinu sjáum við hvernig þróunin næstu daga. Það þetta mikla úrkomusvæði sem heldur áfram að byggjast upp suður í hafi og fær hér far með þessari hvassu sunnanátt sem gengur upp yfir landið. Það eru háloftavindarnir sem hafa þessi áhrif. Þeir snúa nákvæmlega eins og þetta úrkomusvæði eða svona suður og til norðurs. Og við sjáum að við erum í raun og veru í þessu úrkomusvæði alveg fram á sunnudag og jafnvel sumstaðar fram á mánudag. Það hlýnar mjög mikið með þessu og það miklu meiri hiti yfir landinu núna heldur en að við eigum alla jafna að venjast í nóvember. Það ekkert útilokað að það fari í 10 til 12 og jafnvel upp í 15 gráður einhvers staðar á norðanverðu landinu á morgun, en víða hér sunnan og vestan til hitinn svona á bilinu 8 til 10 stig. Við sjáum á þessu korti hversu mikil rigningin og svona þessar vindáttur. Þetta þessi suðaustanátt. Eins og staðan í kvöld þá í gildi gular viðvaranir vegna vinds á Faxaflóa, Suðurlandi og Breiðafirði. Viðvörunin á Breiðafirði, hún gildir líka á morgun en hinar renna úr gildi miðnætti. En það hins vegar áframhald á þessari rigningu og þetta ætti nú ekki að valda neinum vandræðum sem slíkum. Það hins vegar verður auðvitað hauga rigning mjög víða og svona almennilegt slagveður. Það verður að passa að það sé til dæmis ekki lauf fyrir niðurföllum og að vatn komist sína leið. Einnig nokkuð víst að ár og lækir taki svolítið af vatni og vaxi talsvert. En á morgun þá svona svipað að litast. Það hefur svona heldur kannski dregið úr vindi og ekki ástæða til þess að vera með vindaviðvörun nema á Breiðafirði á morgun. Þetta eru svona 8 til 15 metrar á sekúndu kannski inn til landsins, þar sem þokkalegt skjól, úti á miðunum 15 til 20 metrar á sekúndu en heldur hægari á norðanverðu landinu. Það áframhaldandi rigning og hlýtt í veðri og það ósköp lítil breyting í úrkomu á sunnudag, en þá hins vegar farið að draga svolítið úr vindi, 13 til 18 á miðunum og hægari inn til landsins. Það yfirleitt þurrt á norðanverðu landinu í þessu ástandi og kannski einhver smávægileg rigning á Héraði en rigning annars staðar. Á mánudag þá svona dregur hægt úr þessari rigningu. Það má þó alveg búast við einhvers konar skúraveðri við suður og suðausturströndin og líklega vestan til líka. En það heldur áfram að vera svona tiltölulega hlýtt, en þarna má alveg gera ráð fyrir að frysti að næturlagi þegar útgeislunin sem mest. Á þriðjudaginn þá þetta nú allt saman í einhverju svona betra horfi. Það kólnar smám saman en maður búast við bjartviðri víðast hvar á landinu. En það nokkuð vætusum helgi í vændum hjá okkur hér á suðvesturhorninu. Hvöss sunnan- eða suðaustanátt í nótt og morgun. Talsverð mikil rigning mjög víða og hlýtt í veðri. Verið sæl.